Hola amigos de YouTube, hoy les traigo este video tutorial para que puedan descargar cientos de efectos de sonido para sus vídeos etc. Bueno, comencemos. En la descripción del video les dejo los links de las bibliotecas donde se encuentran los audios. Iniciamos con la biblioteca organizada en volúmenes del 1 al 10, solo en esta encontrarán más de 1200 efectos de sonido de alta calidad, elaborados por la Sony Pictures, que son utilizados por productores de cine, televisión entre otros. Como podemos ver, cada volumen está compuesto por distintas categorías. La ventaja es que puedes elegir entre cada efecto individualmente y hasta reproducirlos online antes de descargarlos. Busquemos uno para probarlo. Cuando lo tengamos, le damos clic y nos aparecerá una nueva ventana. Esperamos a que cargue. Y nos aparecerá este reproductor. Le damos clic en reproducir. Bien, así suena, ahora lo descargamos. Le damos clic aquí. Esperamos 20 segundos para su descarga. Y presionamos en descargar archivo ahora. ¿Lo probamos? Todos los archivos funcionan perfectamente. Probemos otra categoría. Volumen 1, efecto de animales. Elegimos este y esperamos a que cargue. Lo reproducimos. Y ahora vamos a descargarlo. Esperamos los 20 segundos. Y lo descargamos. Muy bien, funciona. Ahora pasamos a la siguiente biblioteca, la cual está compuesta por 8 categorías. En esta, al igual que en la anterior, todos los efectos funcionan. Escogemos una categoría. Y elegimos el efecto. Y le damos clic en reproducir. Y ahora vamos a descargar. Esperamos los 20 segundos. Saltar esta parte para no alargar el video. Ya descargado, abrimos nuestro archivo.
También en la descripción del video, les dejo la dirección de esta página, donde encontrarán cientos de efectos de sonido, ningún efecto se repite, los más de 2000 efectos de sonido son diferentes. En esta página, al igual que en las bibliotecas, puedes reproducir el efecto antes de descargarlo, dándole clic en este botón de reproducir. Los vamos reproduciendo, y escogemos uno. Para descargarlo le damos clic en el nombre del efecto. Cuando la página se acabe de cargar podrás elegir el formato de descarga, entre WAV, MP3 y una carpeta zip. Yo elegiré el MP3, le daré clic en el botón de en medio. Probamos el archivo. En esta página encontrarán cientos de efectos de sonido, todos funcionan y están libres de cualquier virus. Este fue mi primer video tutorial. Suscríbanse y también suscríbanse al canal de mi amigo, el cual aparecerá al final del video. Me despido, soy 28 Tejas desde El Salvador, saludos y hasta la próxima.